Trong đó tìm mùi, trong đăng phần phần mẹ cả ra, cao hết màu bì nà. Cứ rửa rồi bỏ phần phần mẹ cả ra, cao hết màu bì nà. Bọn bồn, cứ rửa, cô trường rô sử ư, cứ rửa rồi bỏ phần phần mẹ cả ra, cao hết màu. Nơi phê đại dương Hà Nội, bằng cao hết cho là na, cô mình đi hình tù chân xa mùi quan và mùa rồi xa. Mê đầy, cứ rửa rồi bỏ phần mẹ cả ra màu bì nà. กรุ๊ปเปิลเมกะราเข้าเจ็งมาปีឆ្នាំ1930กาปรุยปราบบังการจลนาคอมมิวนิสต์อินโดจีนរបស់យួនហាណូយដើម្បីក្តោបក្តាប់ប្រទេសនៅក្នុងតំបន់ឥណ្ឌូចិនទាំងមូលកម្ពុជាវៀតណាមឡាវដែលបារាំងគ្រប់គ្រងឥឡូវនេះយួនចង់គ្រប់គ្រងជាមួយបារាំងម្ដងទៀតគ្រឹះរបស់ ដែលយួនហាណូយបង្កើតចលនាកុម្មុយនីស្តឥណ្ឌូចិននៅប្រទេសឡាវថៃកម្ពុជាកណ្ដាលនិងកម្ពុជាក្រោមអ្នកអាមេរិកខ្ញុំចែកកលក្ខណៈណាគាត់ថ្ងៃគាត់ខែគាត់ឆ្នាំទុកសិនមិនគ្រោះទេបងម៉ៅបងកំសឿងបំពិលមករាកើតមកពីណាគឺកើតមកពីឆ្នាំ 1930ដែលជាថ្ងៃដែលជាឆ្នាំដែលជាកំណើតរបស់ក្រុមចលនាកុម្មុយនីស្តឥណ្ឌូចិនយួនហាណូយបន្តបន្តិចអត់ទាន់ចប់ទេឆ្នាំ1951គឺយួនហាណូយបានបង្កើតគណៈបកបដិវត្តកុម្មុយនីស្តកម្ពុជាដឹកនាំដោយសឺនង៉ុកមីង ឬក៏អាចារ្យមានគ្រឹះរបស់អំពើលមករាបន្ទាប់ពីប្រមាណ1953គឺឆ្នាំ1956ប្អូនសុខាឌីបងតារាច័ន្ទសុខចិត្តពលីល្អជាងមិនចសើពួកខ្ញុំទេហើយចង់បង្អាប់ក៏ខ្ញុំមិនទៅឈឺក្បាលដែរប៉ុន្តែកុំឲ្យបែកប្រធានបទ ទៅសេកលឹះទាំងឡាយណាដែលបងប្អូនគួរសរសេរដើម្បីចាប់យកឲ្យបានបងហ៊ីដារ៉ូតើដាក់សញ្ញាសួរបាននេះថាយ៉ាងម៉េចបើបងមានចម្លើយផ្សេងសរសេរមកណាពួកខ្ញុំកំពុងតែនិយាយបើយល់ថាខ្ញុំនិយាយមិនត្រូវទេបងហ៊ីដារ៉ូសរសេរអត់ត្រូវមកព្រោះដាក់សញ្ញាសួរហាក់ដូចជា មិនយល់ស្របទេបើមិនយល់ស្របនិយាយអត់ត្រូវមកប្រាំពលមករាគឺរបស់ប្រាំពលមករាគឺចាក់ឆ្នាំ1953នៅពេលដែលយួនហាណូយបង្កើតចលនាកុម្មុយនីស្តឥណ្ឌូចិនដើម្បីលេបចូលកម្ពុជាវៀតណាមកម្ពុជាខ្មែរក្រោមឡាវហើយនិងប្រទេសសៀមអាណាគតរីកទៅទិសខាងលិចឆ្ពោះទៅទិសខាងលិចទៅដល់ភូមិមាបូតានណេប៉ាល់ចន្លោះឥណ្ឌាហើយនឹងចិន 1953ពេលបកកើតនៅស្រុកខ្មែរមែនទែនចេញជាផ្លូវការចេញជាផ្លូវច្បាប់គឺការបង្កើតបាននៅគណៈបកបដិវត្តកុម្មុយនីស្តកម្ពុជាដឹកនាំដោយអាចារ្យមានសឺនង៉ុកមីងហើយមានអ្នកខ្លះថាដាក់ឈ្មោះសឺនង៉ុកមីងនឹងដើម្បីបន្លំសឺនង៉ុកថាញ់ពីព្រោះសឺនង៉ុកថាញ់គឺជាខ្មែរក្រោមដែលស្នេហាជាតិច្បាំងជាមួយបារាំងបញ្ឈប់បញ្ឈរដើម្បីការពារទាំងខ្មែរកណ្ដាលការពារទាំងខ្មែរក្រោមរហូតដល់សឺនង៉ុកថាញ់ ពេលដែលជប៉ុនឈ្នះសង្គ្រាមលុយលុយទី2ឆ្នាំ1940លើកសឺនង៉ុកថាញ់ឲ្យធ្វើជានាយករដ្ឋមន្ត្រីនៅប្រទេសកម្ពុជាតែអាយុសង្ខាររបស់គាត់មិនបានវែងទេមិនដែលស្លេះរឿងនឹងគង់នឹងត្រឡប់មកវិញរឿងសឺនង៉ុកថាញ់ឥឡូវនេះ1961គឺត្រូវបានបង្កើតឡើងគ្រឹះរបស់ពលមករាមិនមែនត្រឹមតែសាហា 51ទេគ្រឹះពលមករាក៏កើតចេញរឿងព្រៃម៉ាគីដែរគឺព្រៃម៉ាគី ក្រោយឆ្នាំ1954នេះបានក្លាយខ្លួនឯងទៅជាព្រៃម៉ាគីដែលក្នុងនោះខ្ញុំនិយាយអមាញ់មិញគឺរឿងយួនរំដោះខ្មែររំដោះរឿងខ្មែរសអមាញ់មិញរឿងប្រមាថប្រមងអមាញ់មិញនេះគឺវាជាប់ពាក់ព័ន្ធនឹងយួនដែលបង្កើតចលនាព្រៃម៉ាគីដើម្បីផ្ដួលរំលំរបបស្ដេចដើម្បីផ្ដួលរំលំរបប
đâm bay phố đua rầm lùm không ai mình ai American mình ai Barang mình ai chân mình ai bò rô rô tê rô tê na mau đọc đập không ai tại tụ ở dùn chỉ nhạc đọc đập ọ khốn à lợi bù sợ phá sổ bật chơi cho nè mà nay thì khi ông này dây bảo vật ta khi ông mình ban ta quay bảo hà nó ra thì bố thọ mà ra thế bảo này dây vật ta chạy tân đừng chơi sắc một chân xì vơ cho khốn đi bởi chua bẹ quan đường đó năng là không ai về tình yêu bảo hay phi quan bảo phây bấy thì bóng ôn mân bảo giác bóng ôn có phong khai gì chơi sắc đừng chân xì vơ cho khốn đi đây cứ à rương bảo chào láo tam bảo cả rương bảo ông thủ đông đông mùi bóng ôn mân bảo giác bóng ôn đừng bắt phê vào lìa ca phía thật đấy bọn ôn là lại chập áo bọn ôn đừng bắt pê và lia cà pia cho bạn chia cho bạn bảo đã chia chạy chìm khá nè có lúc chị bay trong cao nhưng cứ nung mấy những cổng nát cũng phơi mẹ cả nó mua thằng cứ cứ được bọn phơi mẹ cả năng cao vì prey mà kỳ cứ cao mai so năng ấy nên cứ chỉ cứ cao mai so ngay mà phơi phơi mẹ cả ra chân bay cao pi American cho cái công viên chỉ mới Hà Nội du Hà Nội cứ cắt khai so mai so nâng anh cứ chực mai trong coi đây bằng co cắt ban bờ mẹ ra trần buồn mai so cứ chực mai đây chia nhạc đại thưa ca nghĩa bằng rào yuan rứa cả yuan chỉ nhạc điệp trong cuộc sống đẹp dàng mai cả hôm đại chia mai cả hôm cứ nơi khẳng cao con đòi chân đòi American đòi bà răng đòi xiêm đòi ai viên đòi Seattle xong quan mất rồi bao American chân khmai cơ hôm có chi à yong rồi bỏ bỏ rô rít khmai so có chi à yong rồi bỏ bỏ rít rô rít tại nó khốn nông ngay bơm mẹ ra chân tầm buồn khmai cơ hôm đại chi à yong chân cứ tranh sống khiêm chỉ môi nâng khmai cơ hôm đại chi à yong dùn đối chân này hai ban chiêm bơm mẹ ra cứ bằng cả lớn đầm bay rụm đó khmai tranh vì à yong chân còn đây mến đó khmai tranh vì à yong chân hai tụi khmai mến dây phía tì đó khmai tranh vì à yong chân tục ở khăm ai nữa cao à giòn yuan pro khăm ai so cứ chỉ à giòn yuan bao chia khăm ai tại bao chia yuan cứ mình chỉ à giòn thì cứ chỉ yuan pro penu cứ yuan châu bình sọc hơi không ăn để con toạp yuan chieng bay dài nè châu mà thôi thằng kim và chăng đừng khăm ai cả hôm đại chỉ à giòn chân khăm ai cả hôm đại chỉ à giòn xiêm à giòn bà răng à giòn à bị căng chăng đi cái lưới tì môi thông cho đó cái lưới tì pì bà vô thả nhóp chăm chóp chăm sạp làng mình bỏ bốn á đó là cái lưới tì pì ta cả lấy nà đây một phần mẹ cả lá châu máu thua ở cao chơi sập bỏ bốn đàm bay ai ở yuôn mà chụp băng và chăng đừng khai cơ hòm đại chia cửa hòm chân rư có cửa hòm đại chia ai dọn chân đi yuan đại khát trở kênh tuộc cứ kênh con tuộc khám ai cửa hòm lạc bỏ chú băng chia mùi khám ai cửa hòm khơi đấy khơi khám ai cửa hòm đại chia khám ai cửa hòm so đại chia bộ bỏ mặt bỏ mong đi đại chia yuan đi kênh là nam mà thôi tổng kiếm chia mùi khám ai cửa hòm chân đấy cứ khám ai cửa hòm trở bàn yuan kênh đại pra mà nô cung với chia mùi chấm luôn thì mùi bạp khai khao than mau mau chui đúng đó thật đây khai chanh bị chân à lời chân là mấy căng cầm phung tại quát liếp vô khai thằng mùi hỏi khai khao na đại sản chiết lưu sô tại khai cản đa miên tục cư khom răng bởi chun côn bởi chun chào màu thì bì nè anh tư bởi nè anh sát nơi khu nông sòng kriêm nơi khai cản đa nú cư kê nâng chẳng châm côn chào nè anh nơi khu nông khai khổm đi nhưng chân lưu sô thá bảo dương nơi cư dương về tình địa tại bảo dương chanh mà cho băng cư dương mẹ ca ở côn mua ở đây bảo phun khu xa dương đi chấm ra ơn cà phê duôn cà phê chân có không bằng màu nhạc là cứ từ tôi liên sạc ra từ màu nhạc là cứ trời tại chặt để hiên từ màu không ai cao màu ai không ai cần đau đại trời ban duôn bọc rạc bọc rạc tha buộc không ai có hôm đi cứ đua được lông hai buộc không ai có hôm đua được lông hai xong rồi không ai ơi cao lăng chân phải chưa buộc không ai chạp đau cao chô hai chui còm trô chui cà phê không ai có hôm so rư có buộc bỏ mặt mong đi đàm bay phải chăng không ai có hôm chân chẳng khăm ai chẳng lại để công phung tay đạch bài đạch tật chất phèm chất buồn đi còn nơi so cầm lăng tay chui có không phân châu mau đảm bay chui đảm bay chui on tra cùng không ca thua dòng kriêm bởi chăng khăm ai cỏ hòm chân
ai không ai có ho mùi ai không ai mùi chùm luôn tại ban mà nơi bởi tế tì bì nơi bởi tế bay có không răng chui không ai có hòm dùn đang bay mà đây phát đơn không ai có hòm chân nhưng chân mình tha không ai nâng không bởi tế không ai có hòm hơi nâng không ai để chân phía luôn cứ trời ban khai chân lưu sắc tiết cứ trời ban kia bình chun mau đang bay chui dòng kia mình to tiết chân lưu sắc cứ chia thì hiện tại lại nà đại tranh mà nô cùng bị chia cái tranh bao kì hai màu can là vốt phơi thằng kia nhưng chẳng phù quạt đôi tay kia ai kì phù dương nó sọc sọc cái bao dương châu nông trung phù huệ hay ao dương bang chỉ mới phù huệ nó sọc sọc cái chạp dương bao châu nông trung kha hai cái ao dương bang chỉ mới kha anh nông mình chạp dương thôi chỉ chơi sắc ao dương đã thôi thằng kia hay ao kì hay cái vô mà chạm vì đâu cái u khang mà nhận nông khang ai bay chỉ mới phù huệ chia ra ai bay chỉ mới kha thế ra con này ơi anh nông khang con này có cùng đây chẳng khai cao khai cả đa cứ trang ban bao châu chỉ chơi sắc tam rồi dẹp một nô công bị chia nia nia bồng vụ khai là lớn cái chân này cầm bông trái nghĩa ta đâu ạ mà khang tha yun oh cha mà khang tha chân oh cha mà khang tha mấy trang oh cha mà khang tha pro ong thủ đông oh cha chân mui mui chặt đam phu chặt phu đây nghĩa ta đâu rồi bọn đấy khai cho nó ăn môn cao thầm mui chuan đàn mà rồi pì rồi chả muốn ai lấy dương cầm bông chuan đàn sao mà quan phải mồ nói cài mùi môn cho nên mà quan mới được cài mũi chân cứ lưu ní mình chạy thay nhầm mạch to bồn pi bầm phân mẹ ra cho sắp bầm muôn đi mau rồi hốt đó mà phê bay tờ la cao rồi mùi ní cứ khám ai cửa hôm so đại chế phụ bằng mặt bằng mong đi cứ ban kên con thoa khám ai cho cò phải em đàm bay thư sẵn kriêm bà chăng phân phốt yên xả lý kêu dân phòn hai riêng loạt ngay pi bầm phân mẹ ra cho sắp bầm rồi hốt đó ឆ្នាំ89មកព័ន្ធ189ខែកក្កដា89គឺពួកខ្ញុំតូចតូចដែលខ្ញុំនៅចងចាំខ្លះខ្លះឲ្យតដល់ថ្ងៃ7មករាគេដាក់រូបចម្បើងគេពាក់អាវខ្មៅហើយគេអោសចេញពីស្ពានមួយទៅស្ពានមួយហើយមានមនុស្សយំផងមានមនុស្សស្រែកផងមានមនុស្សជេរផងហើយមានមនុស្សវាយផងវាយចម្បើងហ្នឹងហើយបានឧបកិច្ចការនេះគឺជាពួកពលពតអៀងសេរីគឺសំផនបងធំទី1បងធំទី2បងធំទី3នួនជាតមុកអីជាដើមតែខ្ញុំមិនទៅចាំច្រើនទេដោយសារតែនៅពេលហ្នឹងវាតូចពេកអញ្ចឹងមួយមួយគឺខ្មែរខាងខ្មែរ7មករានេះគឺខំប្រឹងកេនតបប្រមាណជាជិត1លាននាក់ដើម្បីធ្វើសង្គ្រាមប្រឆាំងពលពតអៀងស៊ីគីសុផុនតើការកេនតបនេះយកទៅធ្វើអីយកទៅធ្វើសង្គ្រាមអញ្ចឹងពលរដ្ឋខ្មែរនៅពេលនោះខ្លាយទៅជាអីខ្លាយទៅជាឆ្លើយសឹកហើយចុះប្រពន្ធប្តីក្រុមគ្រួសាររបស់ទាហានក5ទាំងអស់នោះខ្លាយអីខ្លាយជាជនស៊ីវិលជាប់ឃុំប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរខ្លាយទៅជាជនស៊ីវិលជាប់ឃុំហើយចុះក្រុមប្រពលពតក្រុមប្រពលពតអៀងស៊ីគីសផនដើរចាត់ទាហានដែរដើរកេនទ័ពដែរតើកេនទ័ពស្រុកសៀមកេនទ័ពស្រុកចិនស្រុកអាមេរិកមកធ្វើសង្គ្រាមក្រុមប្រពលពតអៀងស៊ីគីសផនពី7989នេះរយៈពេលដល់ឆ្នាំនេះកកងកកេនកងទ័ពខ្មែរកេនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរធ្វើសង្គ្រាមដែរអញ្ចឹងនរណាគឺជាជ្រើសសឹកគឺពលរដ្ឋខ្មែរជាជ្រើសសឹកហើយចុះកងគ្រួសារដែលត្រូវបានកងទ័ពខ្មែរក្រហមក្រហមនួនជាតមុកសុនសេនកេនយកទៅធ្វើខ្លាយជាអីខ្លាយជាជនស៊ីវិលជាប់ឃុំដូច្នេះភៀកគីខ្មែរលោកពលពតអៀងស៊ីគីសុផុនភៀកគីខាង7មករាគឺសត្វតែកែនខ្មែរយកទៅធ្វើសង្គ្រាមនេះហៅថាជ្រុលសឹកហើយចោះកុំលោកសើសានដែលសេះសល់ពីកងទ័ពលោកលន់ណុលកងទ័ពលោកលន់ណុលដែលនៅសេះសល់តដើរប្រមូលកែនកងទ័ពខ្មែរពីណាមកគឺកែនកងទ័ពខ្មែរនៅក្នុងស្រុកខ្មែរកងទ័ពខ្មែរនៅក្នុងជំរំហើយធ្វើសង្គ្រាមដែរហើយចោះព្រះអង្គតែនោះតើព្រះអង្គកែនទ័ពពីណាដែរបងសុខាឌីបងយ៉ាត់សមលតើក្រុមព្រះអង្គទៅនោះហ៊ុនសែនបាច់កកេនកងទ័ពពីណាមកកកេនខ្មែរមកដែរអញ្ចឹងខ្មែរខ្លាយទៅជាជនស៊ីវិលជាប់ឃុំហើយខ្មែរខ្លាយទៅជាឆ្លើយសឹកគឺឆ្លើយសឹកមិនមែនដល់តែលោកហ៊ុនសែនចាប់ក្រុមលោកពលពតបានជាកងទ័ពដូចគ្នាបានឆ្លើយសឹកទេគឺពួកគាត់ចាប់ពួកយើងមកធ្វើទាហាននេះឯងហើយតែឆ្លើយសឹកពួកយើងអត់ចង់ធ្វើទេអ្នកឯងចាប់យើងយកទៅដើម្បីធ្វើសង្គ្រាមអញ្ចឹងឆ្លើយសឹកក្នុងនៃប្រវត្តិសាស្ត្រគឺយ៉ាងហ្នឹងមិញខ្ញុំថា5ខ្ញុំជូនបាន13នឹងទៅចោះព្រោះវាវែងគាត់បានហើយទុកឲ្យបងប្អូនបានធ្វើការត្រិះរិះពិចារណា
bộ mau ra điện còn này bay đi có chia cùng nứt chẳng tra ơn ở bộ ôn sổ trệ bộ lý ta bộ khai so màu vì nà ní đã bà chụp ta bay trăm bay khai phê thế ngay ta nó nà bà chụp cho mùi nà hay nâng bơm mẹ cả trận buồn đo bài thầm buồn ta nó nà chia chơi sắc nó nà chia chân xì vừa chọc khùng sống bóng ôi mê ta riêng sốt ở che đang bay cầm ai phải chạy bón chạy bảo kỳ trong sông chun thời nhà phi giang đại khai cầm bông tay chuan đan cha hơi chạy bảo kỳ mùi bom phun một đốt tam tôi đã cao mình chụp ti chắc bắp có mình riêng chắc bắp mình riêng sơ sa ma thị bà nhà có mình phản bát hơi ọt phải phía xa khai ở cao chỉ một ti phải phía xa khai cao chung luôn phải phía xa khai chú khí nì cứ chơi thời nhà có hơi đại chuan đan cha môn cao mùi luôn đan cha môn cao rồi mùi kì ơi khai chê khí nì bình bà tê kể ở khmai cho bà căng khí nia bình bà tế kể liếp chung dương hai kể ở dương cho bạn khí nia bằng bình cả nà ai lấy khoan đạp vọng thủ đông chanh màu mùi mà khang ca phía nó ca phía cặp mục mà khang bà trang nó cứ bà trang đạch ở hàng ca ai lấy nít khuyên tổng rung khmai chua hình khmai bố vọng thủ đông thì đây khuyên này rương vọng thủ đông bất rương cả khai ngay cho mình khó thì xâm khăn những cái bất ca mùi ni thôi ở khmai bạch bạ hơi tụi bay vào ông thủ đông đại phải chạy xa mai ơi sao mà kì mai ơi sao mà kì con tay chờ rắc lẹ nặng đại tranh mau đi ắt thừa ở mai sao mà kì lai không mai cầm bông bạch bạ hơi tay về một toàn phun đôi đường tỷ pi tê đường tỷ pi không mai mặc hàng nơi chỉ môi chân hai anh nhát ở chân mà co sang cục lại đường o rồi hô đo am đấy căng rồi hô đo yun chặt áo thảm miên mua ran vô thia chân ở sọc mai mai mặc hàng thiệt thật thở xong con yun rồi yun chỉ đại men con chân thở tại nơi chỉ môi yun ai lâu ni khmai cầm phong nghe chỉ pi tiết khmai mặc hang nơi chỉ môi yun hay bậc khmai mặc hang bắt nơi chỉ môi yun cứ khmai mặc hang đừng nơi chỉ mỏm đầy căng pura mày căng cầm phong nơi chỉ môi yun hai yun cầm phong tay thôi cái phong viên chỉ mỏm đầy căng giang sát thầm muốn giang vô thiê giang là vô bãi giang sẽ cái thẻ anh thôi hai chắc khmai môi chỉ muốn đại sản nhà mày căng biết biết đừng nghĩa mà rồi yun mình thả à bởi sản yun có đôi sản mày căng sản mày căng đôi sản yun ni hai cứ chịu bài con ni hai chịu bài con nè khá ăn sáng dùn đi còn nay bảo mày căng nơi mùi dùn hỏi anh ta nhà mày căng chẳng nơi dùn mày căng đôi chân nơi mùi dùn nay chỉ mùi dùn đôi chân nơi mà mày căng ừ mùi kia đi chẳng khám ai đã sáng dùn còn nơi chỉ mùi dùn khám ai sáng nhà mày căng còn nơi chỉ mùi dùn ai khám ai nơi chỉ mùi chân cứ nơi chỉ mùi chân tìm một phút khám ai từ ban lại từ chia tì tăng nơi ca phổ dứt xa chỉ thamay à mày căng chào thà khám ai lại còn tọa chân dùn lực tọa bảo vay rùng đó khám ai phải chân không ai đại nơi chuẩn mùi yuan trời ban chân và mặt mười nghề tha bộ yuan bộ yuan bộ yuan chân kê nâng bằng bẹo vốt sầm lạp yuan cứ chiêm đạp chuẩn lê bốn mục tiết đòi chào thà trời té bằng sọt yuan nữa rồi yuan cứ chia sắt ta hai khô khơ đi hai chỉ có buồn đại kê chân ở không ai sầm lạp như nu vết đau bộ binh hai sông bò bồn pê để đắp vào vật sắc trong dạ pê cả là mong chiến đi ao yul thả vậy để việc cắt lá nơi hoạt ra để trong cổ phong của yul luôn miên khai cái hoang khai so khai tin vu khai lương khai cái nào tìm hoặc cứ bộ kê chỉ nhẹ đặt hàng cao chẳng ạ.